Ti Masakbayan. Full episode. Karit, itibiyag. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kaw. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayaw. Naglalang taw ken ado dagiti bunga da. Wen nga rod tatang. Iso na laang tanarigat ti agibiyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay. Talaga akasta anak ko. Ay, ado tinasken ang maaramid dito lugar tayo. Ngam kasla nabaybayan tayo mo, tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak ko. Adayaw iti urbanisasyaw na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata, dumtang to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo, tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay kumata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo iti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng ken prutas Kasano ama kunam akurang. Kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anateng. Kurang ko naklangarudeng. Diyay ko man nakaadadok tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika at talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Kat da tayo mati mabigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umras na ita? Kaya't ko diyay laplapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas kan nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasap tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Dak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. Mada makita yung agilaklako dita iti lote. Imagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay, awan matlaeng ti serserbina. Among Marson, jak man maawatan ti ugali day di asyina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigyan iti away. Dayta nga rod. Pulbud pay. Ay, Kat, tinawid na ati ugali ti amana. ha? Sa bagay matkit di, ha? Hi, Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pay. Tagsarsarita kayo. Sana, duwata ti makisarita kin ko na. Amo yun, ti mama ni tatang ko itilako na anatang. Isa ako na amangala kano iti tangdanan na amang sukay, iji bakanti alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan, inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaam, Sheena? Sa bagay mo't ket di. Plano nga rod apatakdaran iti dadakkel a building, kan aramidak a resort. Ay kat awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak dayta. Sana kas kada kayo. Sakto laang ti matagtaggadan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika at talaga, Marson. Apay ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod ti ganas ko ang makisarita iti kas kanisina. Anya? Wan, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan ti lapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, iso adya ko nagsayang iti oras adumngag kadagiti istoryana. Awan mo't lang, serserbina. Insola kay. Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sangag paiso day ta napanunot mo abakay. Wen na kay.
Mayat metlang apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umadaw. Hangem, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo a baka. Adamat jay bayad tinateng tayo lakay. Umdas siguro da ijay. Sa bagay, hangem kunak nga may napadakkelak da ito'y balay tayaw. No para kanyak, mayaten da ito'y balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka ba kahit? Hangem, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo matijay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen lakay. Saan aparikot dayta? Ket no may papanmet iti kadwa ta amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala, padasen tayo man ngagpaiso ti agtaraken iti dingway, baring mapaduras tayaw. Wen lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo. No anya ti aguroray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin timang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kamutten. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Shina, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga no adda pa'y makangag, kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan. Tapno planwa kon, no anya ti aramidek, inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makamu iti daytan. Tikit di pa nagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaeng ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at mutlaang ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayaw bakay. Ijay ka di karuutan, lakay. Wain, taison tao ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayaw. Ay, alakay. Mayat ijay tanalaka nga agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo lakay. Di pa nagtitinulong. Kat sapay lakuma, tasaan amaik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uwin nga raud, sapay ko matagtultuloy aging ga iti sumarsaron o ahenerasyon. Agpaiso na nang. Pagbalinan tayo nga animal farm, di bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding, bareng mapaado tayo. Katwan ananang, ay na, magagara na kun makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amangam mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Nanang, saan kumat nga ugali dayta? Nasaya at met no kasta anak ko. Ken saan nga min anasaya at nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Nanang, amok dayta. Ni Sheena akaadalak Addakas na nga ugali na. Parang maglaunay. Baybay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladen. Nanang. Manong Pedro, kayat yu ka diti bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kayat ti bumaknang, Simon. At dalat ta, manong? Kalukwan. Amin na tao, arapap na ti bumaknang. Ayam, abay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang?
Ti kayat ko kat natalina ay apa nagbiag. No sika tawan plano mi ti biyag mo. Adda, manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, nagiterapap ko. Jak amukin ka, Simon. Agure ka man. Apay aya, adamdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin isingasing ko, Manong Pedro. Anya dayta, No kayat mo, ti bumaknang, nayunampay ti pampamulaam. Tapno, umadumet ti apit mo. ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay day Manong Pedro. Di agbirok ka, Uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbaga na Simona, nayunak ti pamulaak tapno ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso jimbangi rasityo. Apag iso, iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agilako iti lote na. Anya? Di na mo't lama asikaso. Masit lang ti mulmulaan na. Di na siguro kabailan, wano awan pagpuunan na. Sa anak ang mamati nga agila ko dayjay, Pedro. Katno nadamag ko, a pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday. Wan, Sana bale, basta padasek ta akasarita. Agas man, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasawa mo. Katuan ba't? Agas man. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Katuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isuabak nang kayon. Ay na, tibak nang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta, bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod taumado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay, katuan Ay, gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sheena. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramid. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sheena, bumakbak nang da Margaret. Kasano ko mamay bagam abumakbak ng Damarson? Wana, gaputan na lawat ti mulmulaan da itinatangkan prutas. Ado ti lako da. Kananayunan man ti pagkwartaan da. Anya? Wan Sheena. Apay, di mo amo analawat ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sheena. Pakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawa mo ti dagami. Nalawlawang am ti dagada Margaret. Kaslan nalawlawa mat ti sanikwada Margaret ngamda kayo. Sana bale, kasyaklaan ti anak, kat syaklaan ti mangtawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramidan, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mat. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Sheena, apay ka di. Amangan mo't nawapes ti amin at araken nyo. Anya, ay, saan kumamat ang kastaa, Sheena? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Ngam, italaang day ta Sheena. Ado ti plano ni Dadik apagkwartaan mi. Saan ka nimat ang makikumkumpitan Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si Kantumit ngamin Marson, tila ibagbagam kini Sheena.
Apay ka di, Margaret. Kano ko na kanyak, anasaysayaat ka no ti panagbiag nangam siya. Anya? Ayaw, Apay nga katawa ka. Ay, talaga nga imbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga kit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaaba. Mami, ada kaya mon Animal Farm da Margaret? Apay saan mat nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabaalan ti ama ni Margaret. Apay kumaasaan a kabaalan ni Daddy. Anya, Husto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak, saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasat. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya, Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayaman nga gilakaw. ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, titurungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka ah. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. O di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din ti kasjay. Kuna, Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na itibiyag. anya. Wan, Mirna, ore po utam ti kunak. No kasta ka na yun ni Sheena. Kabaalan nanto alabanan ti amin akarit itibiyag. Wen ngam nalabas. Agasem ti kunana. Kayat na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase apa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Andarod katulungak iti planok. Ay na, Pedro. Imbes a panuynoyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kasjay nga ugali. Jak kayat nga agbalin a managim bubukod ti anak ta. Manong insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Kat addan nakasaritak nga ahente, umaydakan walaan. Ay nasaya no kasta dunyor. Tapno makalako tayo matain. Uwan nga raud manong insaw. Hangam jay anak ti dua akaldeng natay damat. Anya, Uwan nga raud manaw. Siguro, gaputan na irana ti panaganak na iti matutudaw. Sayang nga raud.
Ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga akas tati agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, wan nga rod. Sana balay. Masukatan tumit laing. Ay, sa bagay matkit di Way, dunyaw. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Wan manong. Kahit kasanaw. Umay kayo ka di intun bigat. Intun bigat nga minti imbaga di agata nga umay na. Saan ko masigurado, dunyaw. Ngam no bilang sa anak ang makaumay, na kayon tulatan ti makaamaw. Ay, katuan manong. Talaga nagbaliwon ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni tatang. Kastang matan dagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti Animal Farm. Iso nga inot nga imado dagiti dingwan mi. Wan nga rod, Margaret. Ket dakkel ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may sa ni tatang ko nga inala na, nga agtrabaho kada kayo. Kat dakkel ti panagyaman mi kini tatang mo. Gaputa nagagat. Sipod aday di farm, ison ti mga asikaso kadagiti dingwan nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma, tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dalata pakitang danan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Angam no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot laeng Tawan ti agtrabaho ije farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga anaangaw ka. Insaw. Ang mga kaya't mo ti agilako iti lutem. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako ma. Ura dyan saan mo pinasukay ano iso? Ay, pasensya ka na. Talaga sa anak nga agilakaw. Anya? Wen Pedro, day talang amin ti adda sa nikwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to day ta, panghalanan to iti pagbiag na. Uray, bayan na kitinangina. Hindi ka madanagan. Pasensya ka talagang, Pedro. Agam talaga sa anak nga gilako iti lutek. Sa nabalay, may samot ti anak mo. Kano manayan ti adda sa nikwa, mapangalaan nan tao iti pagbiag na. Manong insaw, asino di kinasaritam itay? Ni Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan dun yaw, pilitan na nga ron nga gilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw. Awan mo tinalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. Saan lakit din amap-map itilote na? Kat no nalawa ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Win nga raw. Sapay ipilit na ti gumatang. Pag-interesan na kay bakantay, alutay, ang saan ko mat ngay laklako day jay. Ay, katuan na manaong. Sayang no ilakom day jay. Anyat mo tayo ngay. Ang mga no mapatakderan yon to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Win nga raw. Iso ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to day jay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na dyan nga insaw. Apay ka di, Pedro. Kasano ka di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak ngamin kan ka. Saan anala ka ti gumatang iti lote? Ininot amulmulaan da ti lote na. Iso abay-bay amot ko ma. Apay ngamin ayang aginteres kalaunay. Nalawa mo't ti mulmulaan tayo Angam tagikurangam. Mangkita ka laangan iti sabali a pagkatangam. Nilang insaw, tinalawat tiluti na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw braag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnek ka kuman iti adda kada tayo. Talaga mo niya, Margaret. Anya ka di manin ti bagbagam, Sheena. Alukuyang man ti amam nga gilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Ay, pangaasim, Sheena.
Awan amok may papan iti day ta abanag. Bayam ko maadag iti dadakkel tayo ti ang sasarita may papan iti day ta. Anya? Husto ti imbaga ni Margaret, Sheena. Saan tayong amo ti maipapan iti day ta abanag? Isuasan tayo na makibibiyang. Taayo nam day ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, Sheena? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day tan Sheena, Marson. Kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat aggaapa tayo. Gapulaang iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mati na kay tuunan dagiti matang yaw. Pampanunutek nga ron, Simon. No linakwan na kumani inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang anodan na ibulo sa baka kan kaldain. Ang man niya nga rod nga kat di na mat kayat, Manong Pedro. Alangan mat apilitam. Pampanunutek nga ron no niya tiyarambidag tapno makibingay iti lote na. Kursonadak na niya pagbalinan nga animal farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas na? Kaya't ko lang ti maadan iti animal farm. Dakkel ti ma-income, no agila ko tayo ti dingon. Ngamawan nga ro ti maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti animal farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kaya ti agadal. Masadutak kon. Anya, no kaano nga adakan iti maudi at tukad ti kuleyo? Ibagam, amasalot kan. Nagpayag nga ron ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Iso ang masadutak kon. Kasano anapasamak ti kasta? Kunak man no igagaid mo ti panagadal mo. Ititid mi mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maiyulo ti agadal. Sana bale, nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy ang mangidaulo kadagiti trabahador. Unay kamutan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang ti agtrabaho iti garden. Sa anak mo't nagtrabaho? Idaulwak lang dagiti trabahador. Kan bantayak ida, no talagang agob-obrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan. Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena. Adumat gayam ti bagsak na. Katita, dinan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-al-lukuyak nga ituloy na ngam talaga adi na kayat. Sana balikan o, tadamot da ito'y plantasyon tayo, kat tumulong latta ka no. Sa bagay, hosto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwarta iti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa balilatta no adda tinagadalan ti anak ta. Tapara metlang kan kwa na day ta. Panunutem man anay bagmir na. Anyat serserbi ti adal no awan mo't kwarta. Kwarta tinapatag ita. No para ken ka, Pedro. Ngam panunutem ko mamot ti pagimbagan ken masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutem? Apay nga inso, adamot tan naglinis iti dayjay abanda ang nagbedengan niyo kan ni Pedro. Sa nabalian, o jay kukwamit ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti beddang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay, talaga alimampas lakay. Addadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin ah. Apay nga kastamot tan. Ay, tinasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag. Tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo ngagparaspas kayo dito.
Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na, gaputa, pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol, iti pakitang danan na. Ket dito iti insuro na, pagmulaan na. Agam kabsat. Apay ngay. Di nakadi insuro ti boundary may. 5 bus kayo ngaminain. Anya? 5 bus kunayo, Manong? Wain. Di taayan ti puon ti akasya tinagbedengan. No kayat yaw, mapanyo kitaan ti mohon nga ingkabil dagiti panglakayin mi iday. Pasensya kayon, Manong Inso. Ti insuro ngamin ni Manong Pedro a boundary yo kat ija ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isardeng yon ti agparaspas. Sana balay. Tangdanan kayaw dito'y pinaraspas yaw aparte ti lutay. Saanen, Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na, no 5 bus kami. Isumat ngamin timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan anyaman na kabsat. Basta ipakaawat yung kini Pedro, ti insurok a boundary. Mga no nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Naapay ka di, Simon. Ket no sa balit insuro na boundary kada kami. Iso 5 bus kami ti lininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso di dinalusan me. Ay, naglukumot day jayan a Pedro. Ket no ijay ayan ti puon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbaga ni Manong Inso. Tadya puon ti akasa ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon. Talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray saan dapay nga agsubli inton bigat. Kasaritak pay ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguron Kasano, adumot gayam ti bagsak na. Wan nga rod Kunak man no nalaing day di a tao. Nalaing lagayam nga agparamag. Bay amon, saanin nga iso ti pagsaritaan ta? Ay, gayam. Anya ka di dya in istorya ni tatang kanyak. 5 bus ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day tangarod. Panagkunak, inggagara da day jay. Anya? Talaga ang gagara da. Imposible man saan da nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga nukayat na nga aguman ti sanikwa ni tatang. Takas na unay ti panangay ayo na nga agilako. Ngam sapay kumaa, tadinan ituloy no anyaman ti dakas apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom a boundary yo kan ni Inso, kadagiti kakadwana ang nagdalos. Naibagan ni Simon Kanyak, 5 bus da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan amin ang jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daytan tirugi ti plano, Mirna. Anya nga ta ti plano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo ta alawas ana pauluan. Karit, iti piyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insorom a boundary yo kan ni Inso kadagiti nagdalos.
Naibaga ni Simon kanyak alimmabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalaos. Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag atada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Naitan ti rugi ti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin. Wan, nabainanak iti dinayaan nugot nga ilako ti gatgatangag. Isa day tuyen ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agum ka. Di kagsaw ti kastamir na. Tano agbaligi ak iti plano kat bumaknanak. Mayranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado akinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumatla ang ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Una rod, Margaret. Kamaudyanan na. Dayjay lang, Taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bale, tagkakalugaran tayo matlang. Sa bagay. Agkit-kita kayo lata. Wan Marson, kat anyang iti planom, agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat ni tatang mo? Makitang danak langan iti farm nyo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagak ni tatang, tauray siya, jak kayat ti umadayo. Tulungak lat tandananang kan tatang iti farm, bareng mapaduras tayo pa'y. Nagturpusen dagiti kaadalam sina. Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko ng isuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hangam dumalata anak ko. Gaputa da diploma da. Uray awan mat panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrat tayo a kwarta. Huwin ngam saan nga iti agnanayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti prutasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanoon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunakmanan, mami? Kabaelak ti amin. Apay ka di akas la mariribo kan kalaunay, Mirna. Parikot kong harod ti anak ko. Di na kayat ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na manang bebang. Dayta nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador akanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya mo no apay akas jay matan. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpadada siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo, Mirna. Bareng mabalbaliwan na ti ugali na. Wen, manang bebang. Di da kapilitin nga agbirok iti panggidam no kayat mo ti tumulong di tao anak ko. Wan tatang, jak kayat ti pumanaw dito Kan makitak adumurduro as ti plantasyon tayo, kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayo to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw. Napaduras tayo umitain. Ket sapay la kumatag nanayon day tuyain. Sapay lang kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak ko. No kaya tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y.
Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayaw. Kay itid tayaw ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita pa nag-aapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti daduma akayat dati kwarta. Nuan niya ti kayat da di isaw ti itid tayaw. Ipaay tayo ti kiddaw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan timang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta. Binilin mo dagiti dadduma at trabahador anapanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayan naklaang itararamidag kunakmag. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapo iti kasta nga aramid mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. Saan di ka man kundi sa audita, Mirna? Naawanan ni Bagam, agtalnakan. Derek, agayan ayat kayo gayam ka ni Margaret? Wan, Sina. Apay anay pala ang Margaret ti inayat mo. Adakmot dito eh. Napinpintasak mo miso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam dinak lang amin pagan ano. Ngam, itatay baga kon tiriknakan ka. Agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wan, Derek. Ay ayatan ka unay-unay. Kat sapay kuma. Tama ibawing mon ti panagayat mo kanya. Enso, minulaan damot ti upat akinan lang dyan nagbedingan nyo ka ni Pedro. Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Ngamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka o nga ure alain danday jay. Ang amang no isumot ti aramidan na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedro, mapanak ije balayda. Sapay lakuma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adi na mutlaang kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agumbat gayam day jay. Win nga raud. No inlakok siguro jay gatgatangan na iday, nalabit adi na inaramid ti kastawi. Ay tagisayangak mo't ngamin no ilakaw. Nagpintas ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga iti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparami ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ide pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay da ito nga inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedro, gaputa kayat kakasarita iti nalapat. Anya ko man ti pagsaritaan ta, Enso. Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay la ko mata husto mo tinday jay. Makontinto ka ko man iti inalmanam alutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami, Enso? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insuro ma boundary. Anya? Ngem ulitak Pedro. Itid kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow! Limawat italon tayo, Mami. Nagado ti bunga di okra kan parya. Nangina pa ita ti presyo. Oh, abay akas na saan kayo maragsakan, Mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan kat inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kay kayat kupaykit di asaan ko maanagbunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya ka mo kan ka, Mami.
Kanayon mo akong traan ni Daddy. Idinto at ipagimbagan tayo laang mat, ti pampanunutan na. Kayat ko atub nga rin, gaputa saan ang maiparbeng, anak ko. Kasanod no ikarunan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaad. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradap tayo maten iti pikak, gapu iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, Mami, saan to Apolos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dato yung ibagak. Anya dayta, Derek? Lipatan na kon. Anya? Ngam apay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo apang isukatan kanya. Nipay lang ang matsina. Pasensya ka, Margaret. Ngam kalata na punas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipitpitik ti puso. Sige, Derek. Di kalapdan iti kayat mga aramidan. Ngam sapay kumata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ma, ha? Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asina. Kat sapay kumata naragsak kayon to. Nagwinaswas kami ni Margaret, Marson. Ne, tapay mat. Awan, nariknak lang aning gayam sina ti ayatek. Anya? Ni Sina tinangisukatam kan ni Margaret? Uy, kat panagkita, no ni sina ti asawag, nasaysaya to ti biyag mi, kaputa baknang. Anya? No kinabaknang laang ti kayat mo. Baknang madda Margaret ah. Ngam nabakbak ng dasina. Di ka man makibiyang ka na kami. No kayat mo, di armam ni Margaret. Italang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu kan ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakit tinakam ko, Marson. Gapoy tinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumat lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakit tinakam ko. Gaputa ni Sheena tinangisukatan na kanya. Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon Margaret. Ag-move on ka kitdi. Makasapol kan to iti lalaki amang ipatag kan mangayat kan ka iti napugno. Agyaman ak, Derek. Gaputa na ibawing mo mutlaangan ti panagayat mo kanyak. Wen, sina. Namiris ko nga ayatan kamat gayam. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak ti lukuan. Di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ayatan kakit nga rod. Siguraduam laang, Derek. Siguraduam laang. Api nga takas to'y nanang. Talaga ka di akakompetensya tayo iti amin aba nagdasina. Apay ka de, Margaret, anak ko. Insukat nak ni Derek kan kuan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek ti ayan ayat mi. Kat insukat nak kini Sheena. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daduma alote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinubyok.
Apay akastoy. Datayo ka di ang kanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latan ti amin. Sana bale, ta saan la amay-may sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumteng to ti aldaw makita tayo ti lawag. Kung nagtupay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akastoy tinapasa. Oops! Di nakpabasutan. Katsapay ko ma, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di kagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga alda mo? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanusan, ang mga nusyak tumat timang katawakan ka. Apay anak relasyon ka ni Derek. Tiyam mo kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gapo ta ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutod na ti relasyon da ka ni Margaret. Gapo ta siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka din iti lalaki. Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami ka ni Derek. Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro na ita nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay abam lagi ti kakalwam kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot dagiti mula na insaw. Agbaligi nga tatiplano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay utaalawas ang napauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay abam lagi ti kakadwam kat inton nalawag ti bulan. In kayo ispriyan iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Onyo, Kat into nang mula damanan. Isumanan ti aramidin yaw. Kat ininot nga agawon tayo. anya, ungom, Tata. Di kang butang. Kabalan nyo reta. Tapno lumawa ti pagubraan nyo. Kat ado ti pagtaunan ti kwarta tayo. Tata Inso, ay, naksat amin amula tayo aparya kan tarong. Kasano pa'y dayto yan? Anya, Ay, kasanuan napasamak dayta. inisprayan day ti herbicide. Naangot ti Garden. Anya, naaramid ti pada at tao ti kastoy. Ibis nga agtitinulong para iti pagimbagan ti kaadwan. Saan? Tamang irurumen damay. Tata, Amok ada Pedro manen ti akin aramid iti daytoy. ti kabutang ko. Amang ano pati dangit ti dingwan. Kat iraman da. Daytang harod barok. Isu akasaritam dagiti kakadwam. Tagridam tayo amain. Narigat ay no dagiti dingwain ti isublat da. Sigurado ang nagangwa amin na naespriyan, Tata Pedro. O di nasayad no kasta. Ket intun sumarono. Traktorin yun. Tapno mulan tayo matay.
Ano? Angong kasanon no agririda ngay. Sa ti makamomuklo, basta tungpal kayo ti biling ko. Tata, Nagbaligi tayo iti muna ngay naramid tayo. Kat kita man, adon ti mapapit tayo iji inagaw ko kinkwana. Isa mulaan tayo kitin. tata. Patsyak at di nakmanin labanan na jay. Awan maramidan na numulaan tayo. Takrot na jay kunak lang arunan. Kabuteng na. Isa tong palan nyo lang noan niya ti ibaga. Margaret anak, idauluam dagiti trabahador tayo. Apitin nyo amin na mabali na maapit amula tayo. Kadwak met da marsawn, tapaaladak ti aglawlaw ti Animal Farm. Tapnusan ang makastrek ti uray asinaw. Wan tatang, ngam itaman pa'y akas na idardarasyo ti panagapit. Amangan ngamin no sumrumanen ti kinadakas dagiti tattao amang irurumain. Kat isarunuda dagiti daduma amula tayo. Amumet tinanakaw, dinadail da dagiti kaimulmula tayo. Sa bagay matkit di ang tatang. Unay matan ti aramid dagiti at tao. Tatang, anya nga tano lumaban tayo mat. Ibalas tayo ter aramidan da. Dakkel ngamin ariribok ti mapasamak no kastaman bilang anak kaw. Ado ti mairaman. No nga ta kasarita tayo ni Tata Pedro, tatang. Kasta ti plano nga aramiday nanak. Ngam inton malpas a maapit amin amula tayaw. Anya ti gagaram inso. Apay kay may ka di ti balay kao. Pedro, imayak ta makisarita aken ka iti limpyaw. Saan alinulukaw? Anya, Amok asika ti akin aramid iti napasamak iti plantasyon kaw iti natnatayng. anya, ay di ka man agpabaso linso. Di mo mat napaniknikan. Uray awan pamanagnig kaw, amok asikalata. Gaputa si kalaing ti aginteres iti kukwa. Kat pamanagnikan, ti panangipilit mo kanyak, amang ilako iti lotek kan ka. Ay, di nakpapasulan ko nakmanan. Tanusak kagpungtot, di mo amo ti kabaalak nga ramidan. Di mo met amaw ti kabaalak nga aramidan, Pedro. Isu ano kayat mau ti agbyag iti natalinaay. Sardengan na kaon. Kaaslam madudog ti pusok ang nakakita iti papanaw ni Inso, Pedro. Anya, Apay ngar aramidam ti kastoy. Di ka kadi mabuteng nga ikarom to ti aramidam. apay ngay sakit mo na diya ngayon so. Sika, ha, Mirna. Wano, ada na palabas yaw, ti dadya atao. Anya, nagrugit matan ti panagpampanunot mo. Pedro, anya launay ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo. Ta ultimo mula da kat dinadaelyo. Apay, umanay ka di dayta nga ibaknang mo. Oray ka, Mirna. Di ka ngamin makibibiyang ikaramida ka. Awan matlat may tulong mo. Madandan aganak para kan ka. Amangan no nakarkaron to ti mapasaram. Intundom teng ti tiyempo. Plano min ka ni Derek tagkalaysa, Mami? Nasayat no kasta. Total, kanayon mo ten nga umay dito balay. Wan, kayat ko kumatibongga akasar. Anak ko, noan niya ti kabailan ni Derek nga ipaay. Isulat ta kuman. Di ka agkid daw itinagarbo akasar. Ngamdya kayat ti simple, Mami. Kayat ko, siyak ti kaingrandyan ti kasar na di ti lugar tayo. Apay, namnamaem nga adda kwarta ni Derek para iti ingrande akalay sayo. Awan, Mami. Pangalaan na ko, ma. Katawan mo trabaho na. Day tangarod kat, anak ko. Iso adi ka ko maagbirok itinagarbo akasar. Di tumulong tayo ti gastos. Sana bale, tadamot kwarta tayo nga aramatan tayo. Sigurado adinak matlaang paayan ni Daddy no ibagak kan kwa. Damag ko kat agkasaran da siya na kan Derek, Margaret.
Kastaya, Marson. Uy, Margaret. Nasayaan nabayag damutan nga agayan ayan. Saan ka di nasakit tinakam mo? Saan? Nabayagan anak ka move onak. Isong awan tinasakit abakrang ko, nga ure ag kasardan. Ay na, maragsak anak-anak ang iti dayta, Margaret. Saan arumbang nga ibalod mo ti bagim iti napalabas? Sangwam kit di ti agdama. Wen Marson, kat agyaman ak unay, gaputaado kayo amang liwliwa kanya. Margaret, waning bakit? Kuyog at ti driver amang ilako itinateng tayaw. Kabailan da daytan tatang, uray saan kayon asumurot. Wen nga rod lakay. Sigod matasaan ka sumursurot. Wen angam kayat kuman ida kadwain. Sapay adu ti may biyahe ita. Ket si kamit Marson Baraok, makaamu kayon kinitatang mo dito, Wen, tatainso. Di yu baybayan dagiti aginak. Jak kayat nga dasan na nasayat ang mapasama kadakwada. Wen, tata, di kay madanagan. Hala, agan anad kayo dito, bakit? Margaret, anak ka. Da kayo tirumbang nga agan na tatang, gaputa agbiyahe kayo. Itaman pa yung impig sana ti Todo. Ay nahuwan nga rod anak ko. Sapay nagbiyahe da tatang mo. Wen nga rod nanang, madanagan na. Sapay na pumpuno jay lugan itinatang. No api ngamin nga adayo tayo iti sentro. Hanya nga rod nga kat dito'y matsulsuli nagtiayan tayo. Jak maawatan tiriknak nanang. Kasla madanagan na kajak amo. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanang dayta anak ko. Awan dayta. Marsaon, anak ko. Kartangam, mapan kay balay da Margaret. Ha? Apay tatang. Adaim padamag da kanyak. Naaksidente ka no damanong insaw. Kabayatan ti panagbiyahe da. Anya? Kumusta da ka no tatang? Nakalasat ti driver. Impandan iji ospital. Ngam ni manong insaw. Sanda pa'y lang anak adanon iji ospital. Napugsaten ti angas na. Anya? Anyan ti kasto napasamak. Kasimat ni Tata Inso. Ala, karta nga muna anak ko. Mapan ka ni Jay Balayda. Tamapan ko mat ibagay ti kakadwa tayaw. Tamapan mi alaan ti bangkay na. Tatang, apay pinanawan na kami. Isumat lagay ang makastaunay ti panagpakadam kada kami. Inso lakay. Saor ka mait. Kalaat mati panagpakadam ka na kami. No amokla kumakastay ti mapasamak. Saan kayo pinalubusan na nagbiyahe? Intantan tayo kumapay ti panangibiyahe o kadagitila ko tayo. Ala, huston ti panagsangsangit yun, Margaret. Nanahuanis. Nagsakit, Marson. Awan umasping iti sakit na marikrik na kita. Nagsakit ti mapukawan iti ipatpatag iti biyag. Maawatak tirik na, Margaret. Tauray siyak. Nadagsan tirik nak iti ipapanaw ni Mang Inso. Ay, nasakit man. Namnaskan nga awatan tayaw. Aksidente tinapasamak. Natinagtinaglugaan da. Naunag tirang case anak atinagan na. Ni Manong Inso, tinagrabyan. Iswasan anak kalasat. Katimat driver. Naskar na put dandamot timay sa asaka na. Nakamabas na ito yapasamak. Tsaka mo, no kasano malipatak na ito. Nasaya at nupimusayan na dyan nga inso. Anyan ti kasta pa nagpampanunot mo, Pedro.
Adi pa nakakadin ni Satanas. Saan ba ta? Amok pa lang matagbutang kini Apo Diyos, Apay nga ron akas taunay ti kinaragsak mo. Apa man anam mo am anatayon ni Inso. Siyempre, awanan ti peste iti biyag ko. Amok ti kayat mo asawan. Maragsakan ka iti ipapatay na. Gaputa kayat mo at tagikuan amin asanikwana. Kat itataawanan ni Inso. Ipagarup mo analaka ti panangisayang kat mo iti amin a planom. Naalam, Mirna. Naalam ti kayat ko ang mapasamak. Pangaasim, Pedro. Maasi ka kumamot ka dagiti pinanawan ni Inso. Adda asawa ken anak na. Ken adda dagiti trabahador nang ijay laeng tinamnamaan da pangalaan da iti pagbiag da iti inaldaw-aldaw. Mabalin dalat tamat ti umayag trabaho dito. Ang mga nudakdakkel pa iti bingay da. Agbalbaliw kan, Pedro. Ang mga di ka maisalakan no kasta ti araramidem. Anya? Anya asa na may salakan sa asawamot, Mirna. Panawan ka man laengan. Awan mo't laeng tinasaya at apagturungan ti saritaan ta. Nalpasan ti kasaryo kan ni Derek, Sheena. Mami, Ita taagasawa kayon. Agtrabaho kayo kuman. kat isumat, Mami. Tumultulong akmat amang idaulo kadagiti trabahador. Kat ni Derek, tumulong agasikaso iti farm. Rumbang laeng. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot kayo? Sapay kaslan na sadot ti asawam. Da kayo mo't, Mami. Saan niyo kumamot ang pagsawa ni Derek iti kasta? Ang mga masakitan mo tirik nana. Masakitan no masakitan. Ngamnasken nga ibagak ti pudno. Tanuadan asawa ti maysa a tao, saan ang mabalin nga agsadot-sadot. Sina, kwarta man. Papa naman ang Derek. Adala pa panakin ton bigat. Sa dino nga rod ti papanam. Mapana kita ayuyang may iti gagayam ko. Mapan ka manan makisugal? Ay namangtad ka kidlin iti kwarta. Idulin mong tumot ngamin amin. Day talagas gastos mo ti amom, Derek. Mangtad ka, wano sana kon nga gaw-awid dito, ha? Sika talaga. O sige, inka mangalay di wallet ko. Adda iti unag ti bag ko. Sipod awanan day di Tata Inso. Kasla awanan ti gaganay-gayan dagiti trabahador. Wan nga rod, Marson. Maikawa da siguro. Talaga ang maikawa da, Gapu ta idi kaadda ni Tata Inso. Inal daw nga agrikos ijay garden. Kan ijay na ibulusan dagiti dingwan. Makapaikawa. Kailiw ko na yun ni Tatang. Naanos namin, Margaret. Iso makapadagsan itirik na, ti kalaat nga ipupusay na. Ngam sana bale. Ituloy tayo nga aywanan ti farm. Kat noan niya man dagiti nasaya at anairugi tayo, idi si bibiyag pa iday di Tatang. Ituloy tayo. Sana bale, tada kami kininanang. Un, Margaret. Aywanan tayo ti farm. Gaputa day to'y ti kinabak na nga imbati na kada kayo. Kan kada kami at trabahador. Juan Marson. Ngam. Dita ko man pagsaritaan ni Tatang. Ad-adda makarik na ak iti iliw. Kan ad-adda nga agsakit tirik na. Gapo iti napasamak kin ni Tatang. Ala, pasensyakan, Margaret. Ay, nalagip ko lang amin ni Tata Inso. Ina, dragon! Yuhu! Ngayon, Derek, nabartag ka man na si Mangpot. Sorry na.
Naimasan mi ngamin tinang istorya ka na iti friends ko. Mangibabain ka. Day talati amo nga aramiden. Sorry ko na matan. Sige. Tinakon matulog ko. Krisikit di ti customer. Nabartakit din na si Mangpot. Nabartak manen ti asawam asimbang China. Sabalin tinasumok na. Wan nga rod, mami. Daytan ti ibagbagak idikan ka. Akas la sa bali ti madlaw ko iti asawam. Dinak ko man sermonan, mami. Bad mudak lang aruden. Nayunan nyo pa'y laang. Sadot matgayam ti asawam Sheena. Imbes ko maatumulong ang mga sikaso iti farm, saan mat tasabali ti in-into na rin na. Kuyo kinakmuklaw. Oh, sa dino ti papanan tayo, tata. Mapanta iti balay day di insaw. Anya? Anya nga ti mapantay waramiden, Joy? Mapanta pakitaan iti ado a kwarta da Margaret kan Juaneng. Bareng mayat dan amagilako iti animal farm da. Umanugot to nga ta ni Margaret, iti ijaya ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay wita alawas a napauluhan. Karik, iti biyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Sa dino ti papanan tayo, Tata Pedro? Mapantay ti balay day di insaw. Anya nga iti aramidan tayo, Joy? Mapanta pakitaan iti ado a kwarta da Margaret kan Juaneng. Bareng mayat dan amangilako iti animal farm da. Ang panagkunak, saan da nga umanugot? Umanugot. Kaputawanan na di tatang na ang mga sikaso iti animal farm da. Sa bagay, oh. Ala, agrobot ka kitin. Kat awitam na ita abang. Riniw-riw a kwarta tilinaon na ita. Kat sigurado, maayayo na ija Margaret. Margaret, da Tata Pedro mati sumungad. Anya nga tatigagara day talakay. Huwan nga rod, ah. Amangan mat no adamanan plan-planuan na amadi. No addaman ijaya na kan ka. Panunutam ko maanay bagpay, Margaret. Saan ka basta-basta umanugot iti bagana? Wan Marson, kat agyamanak iti palagip mo. Ala, panawan ka pa'y dito Margaret. Wan, ngam di ka unay umadayuan. Amangan no addama di apanggap dagita. Imayak, Margaret. Nakasarita ka may papan iti animal farm yo. Apay, Tata Pedro. Anya ti concern nyo iti animal farm mi. Tangay awanan na di tatang mo. Ang mga no kayat mo akisayan nang iti napanawan na negosyo yo. Sino na anak ka manggata? Anya? Awit ko itang ti kwarta. Ket no mayad ka iti ibagbagak. Agbayadak iti milyon. Pasensya kayon, Tata Pedro. Ngam sa anak nga agila ko kadagiti sa nikwaday di tatang. Uray di animal farm yo lang. Ang mga no maringatan kayo matla mga sikaso. Talaga sa anak nga agila ko, Tata Pedro. Dagita ti pakalaglagipak iti da iti amak. Kan maysa, ado ti mangnamnama iti da iti alote. Gaputa ado ti trabador. Kat dito'y lang ang tinamnamaan da pagtrabahuan. Talaga ka di, hindi ka maalokoy, Margaret. Saan, Tata Pedro? Iso adi na kon riribukan. Umdas ko man dagiti inalman nyo asani ko, day di tatang ko.
Napanan ti anak mo kan ti asawa na, Mirna. Ay kat ije ayuyang damanen Unay mater na gijeng agasawa. Dahil talang gasgastos ti amunang aramidan. Nasumukdan ti agsugal. Oh, jak amunoan niya ti agururay amasakbayan da. Kasjay dangata, aginggat maaddaan da, iti anak. Ibagampleta, itinalay nga anak mo. Tulungan nak amang bagbaga kadakwada. Ay, napunot ti ulok. Baka ungetak iti da dya Margaret. Kunam lano asino akalaingan? Linakid din kayat nga ilako ti Animal Farm da. Mauma akon kadagita nga ibagbagam, Pedro. Noan niya nga minti addakan ka, makontentukan. An-anwam ti adu asanikwa, numabaybay amot laeng ti pamilyam. Ay, limo man na yun ang tipuno ti ulok. Sige, panawan nak nito yan. Nabaka kiti madyong deret. Anya? Ay, sapay naabakak mo't iti cards. Ay, manong ay timpabak mo. Dakdakkel siguro nga siya. Di ka nagungay. Anya ay, katagpadatamot na manugal. Agungat man ni mami numamon na. Pagpada kayo mo't na dahi talagong ungat ni aramidin niyo. Kasano? Makapaungat-mat ngamin ti ugalim no daduma. Di ka managsaw iti kasta. Agpadata nga daramid na kunakmanan. Sige, paandaram kit hindi kotse. Tapno saan tamarabyan unay nga gawin. Sheena, agpanunot kayo kuman nga agasawa. Bumakbaketak kan lumaklakayan ni dadim. Iso adi kay kumagastos agastos iti awan kas eskan na abambanag. Anya? Kita man ni Margaret. Pinaduras na ti farm da. Gapo taam mo na ti aramidan na. Mami, dinakman ikumpara iti dayja babae. Sabali ni Margaret, sabali akmat. Pudno. Ang tuladem mat kumaa. Ati pagimbagan ti ininto na rin na. Sana dakas ti agaliwaksay. Ngam saan kumamot asugal ti kanayon nga aramidan nyo nga agasawa. Nabanogak, mami. Isa pa nga asiyo, taagsardeng kayo kuman asumanao. Amo, Margaret, damag ko kat manugal itan da Derek and Sheena. Anya? Wen, nasa utay gayam ko at trabahador da. Ay, naimbag nga rod ta saan ada kami tinagkatuluyan kini Derek. Un nga rod sigud mat kit ding addasad sadot na. Ang kunak ano agbalbaliw inton mga asawa. Saan mat? Takas la nakarkaro. Pangnamnamaan da siguro ati ado ang kwartada. Un nga taa. Ay na. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Tati kwarta. Uray kasanupay ti kaaduna. Maibuslat ta. Sa bagay, ngam amumutan ni Sheena, Marson, uray anya ti bagbagam kan kwa na, saan adungag. Gaputa tilatan kay kayat na, ter aramidan na. Marson! Marson! Umay ka man dito, ay! Kartingam! Apay ka di, Margaret. Anya ti mapaspasamak dito, ay. Mga asim, itaray tanin ng iji hospital. Ha? Apay. Nakadasay ni nanawaning. Un nga rod, isumet lagayam asaan nga gawawi di balay. At dalagayam dito'y kubo, kat na idasay. Margaret, saan nga umang angas ti inam? At niya, Saan nga agang angas ni nanawaning? Panagkunak, naatake iti puso. saan? Anyan tigas to'y. Manula atawan din na palabas sipod pimo sa iday di tatang. Ita, si marunumat ni nanang. Nagkasang tikas to na napasamak, Margaret. Nanagsentirit na. Kasla narigat ng awatan. Nanang!
Tawanan tinaglapas. Sipod nagsaruno apim mo say day ginanang kantatang Marson. Uwan nga ron, Margaret. Aging ga ita. Kaslad dadapay lang o may makidupong kada kami at trabahador. Makapaikaw, Marson. Kat tinasakit. Gungun dawayan ni Tata Pedro ti kaon na. Nalawat ti inaguman na alote day di tata. Day nga ron, Margaret. No kalabanan ida. Kasladakkel ariribok ti maparnoy na. Anyan ti kastoy adimtang akarit itibiyag ko. Nadagsan unay. Kadyak amuno kabailang paywan na saan. Papigsaam pa'y ti pakinakam mo, Margaret. Kabaalam da ito'y. Hindi na kabaybayan ti na marswa. Nakita na kabaalam asarang ten amin adumtang akarit iti biyag. Wano panubo. Marson. Di na kabaybayan kunakmanan. Tauray kasano ti kasipnget itang agdama. Sigurado anaranyag to ti masakbayam. Masyanak ka ni Margaret. Uli lang arudan adamang. Nalawa pa'y tinaguman ti amam asan ikwada. Apay nga minapagparikutan nyo dayta, mami. Biyag na dayta. Isabayan nyo nga minan. Anak ko, biyag na. Ngem saan mo't ama iparbang ti inaramid ti amam. Ay, kasla kayo lagdadamo. Nabayag matan nga inaramid na dayta. Anak, mapmapanen ti tawan. Iso akayat ko kumanga agbalbaliw ti amam. Kasta kayo kumamot nga agasawa. Sardengan yun ti panagsugsugalyo. Manon akwarta ti sinayang yo. At dayta kayo manan, mami. Tandaanam daytoy, Sheena. Uray kasano kaado ti kwarta. Maibos tulata. Iso adi ka kumaunay, tapno awan to ti pagbabawyam. Apay ka di, Pedro. Kasla di ka makaid na. Diyan nga ron maawatan tirik na kami na. Nasakit ti ulok kan. Kasla maringatan akong umangas. Amangan no sa bali daytan. Ingkag pelas. Taagpakita ka iti doktor. Awan na to, awan. Panyaga po nga agpakita kiti doktor. Gastos lang na ita. Anya? Well, ala, panawanak nito yan. Naunag ang pampanunutag. Kadyak kayat ni Masinga. Tatang! Tatang! Oh, apay ka day. Kitahan niyo Natay amin ng abaka kan kalding dito'y farm. Kasano napasamag day tawi? Siguradong adda nakastrak dito idirabi Kat sinabidungan na amin dagiti dingwan. Ay, anyan. Nalabas day tuyin nga aramiden da. Ay, sigurado ada pitrumanan ti akin aramid. Kat kayat damanan nga almanan, tinabat-bati asanay kuwaday di insaw. Tatang, kasanong ibagak dayto kan ni Margaret? Amangan no di na mabaalan ti amin. Ala, agkuyog ta amapan ije balayda. Nasken amaamuan na dayto Awan umasping iti kinadakas da a Pedro. Adipon ni Satanas. Margaret. Sipod ubingak. Awan tinapuutak ngay naramid ni tatang ko adakas kan ko ana. Ngam apay akastoy. Kaya't nakunay aparigatan. Saan ka di pa'y nga umdas tinalman na? Kurang ka di pa'y dayjay. Nasken siguro alabanam idan Margaret. Tanukas to'y laang. Amangan no nakarkaro ti aramiden na. Sa anak pa'y anak kapangandang. Noan niya ti aramitak ita. Ngam no ita, agkali kayo pa'y laang iti abot. Ta ikali yu amin dagiti natay adingwan. Sayang pa'y dagiti dingwan, Margaret.
Sakit amin da. Wan nga rod, Marson. Dakkel ti pukaw tayo. Kat dakkel ti kasapulan agat adtap no mangrugi tayo manan. Sapay basitan tinabati anatangan. Aglablabas dahi jayin a Pedro. Talaga nga agum. Kukuha na itati ka nito. Ngam di na amo ti masungan nga aldaw. Agtriplento ti rigat ama pasaran na. Danggan nyo anay dagiti bagak patgak at trabador. Aywan, Ma'am Margaret. Nasakit ang panunutan. Nga awanan ti pagtrabahuan tayo. Awanan ti nabati kadagiti dingwan. Kan inuram da pay gayam ti daduma anatangan. Ma'am Margaret, labanan tayo lataidan. Bayan tayo at inamarswa ti mangtag iti katukad ti naramid na. Ngam no ito. Lading itak nga ibaga. Nga ano sa inyo tagbirok iti sabali apanggadan nyo. Anya, ay. Saus, kasano kami ngay, Ma'am? Inalmanan da amin na napagbibiyagan tayo. Kat saan tayo nga amunuan niya ti plano da. Amangan no agpagad tayo na. Bingayan tayo tinaparwar ti prutasan kan natangan. Kat iso ti pangrugyan nyo. Tapno adalat tapagubraan nyo. Kat siyak, mapan ko birukan ti gasat ko iti sabali a lugar. Bareng mapagasatan ak. Ay, awan maaramidan me, no kasta ti desisyon nyo, Ma'am Margaret. Kat sapay kuma, tamasarakam tinaimbag agasat, iti sa dino man apapanam. Kaduan nak Marson, Ha? Sa dino ti papananta? mapanta iti balay dayjay a Pedro. Ngam anya ngay ti mapanta aramidan ijay. Tangay kayat na nga almanen amin asa ni kwanitata. Patgak nga rod ti kayat na. Ne, anya ti kayat mo asawan, Margaret? Mapan ko ibagakan ko na. Nga itad kunti amin asa ni kwanitata. Katila ang nakaipatakderan ti balay mi ti mabati. Kukuha na aminan. Takitaag man. No saan ama konsensya iti naramid na. Naimbag nga oras mo, Tata Pedro. Margaret. Wan. Imaya. Taumay ko itad ti kayak mo. Idi si bibiyag pahiday di tata. Nagbaligi ka alimabas iti boundary. Kanang dadaal iti mulami. Kat inagaw mo dagiti kinilang iti lotimi. Idi pimusay dagiti dadakkel ko. Kastalat ti aramid mo. Inagaw mo ti daduma asa ni kwami. Ngam intulok ko. Gaputadyak kayat tiriri. Anya, Ngam saan kalata anak-nak. Gaputa ita. Sinabidungan nyo dagiti tarakan mi adingwan. Kat nagbaligi kayo. Amok nga adamanen plano. Ngam saanan anaskan amang binin ka iti mangisayang kat. Gaputa nawayakan. anya ti kayat mo asawan? Si pupuso nga itad ko kan dagiti sani kwami. Ngam pangaasiyo ta ibati yung matkuman tinakaipatakderan ti balay mi. Kastamat tan tinakaitanuman dagiti dadakkel ko. Diyo kuman almanan dayta. Gaputa kukwayo aminan. Kat makaam mo kayo no anya ti aramidan nyo. Ngam dayto iti tandaanan nyo, Tata Pedro. Nagbaligi kayo man ita. Ngam agpulo kayon tumat lang. Inton madanon ti aldaw. Margaret, agsangsangit ka manan. Nadagsan tinignak amang panaw iti di makalakalugar. Ngam kasapulan nga ramid. Margaret, saan mo't ngamin ang masapul nga aramidam da ito eh. Diyak ngamin ang muno na talgadak pa'y dito eh. Kalpasan ti amin, Marson. Amumatan dagiti pasamak.
Anyan nga agpayso ti kastoy. No pampanunutak. Kasla nalabas unay dagito ang mapaspasamak. Ngam kunkunak iti bagik. Akabalak. Talaga siguro ada ito iti dimtang akarit iti biyag ko. Tapno marukod ti kinatalgad ti pamatik iti namarswa. Ala, agan-anad ka nga rod iti papanam, Margaret. Uray da kayo, Marson. Agan-anad kayo akanayon. Kat sampay ko mata di mo baybay antibalay. Agsubli akto. Ikarik dayta. Anya kamatan, Pedro. Kumaluti ka. Agpakaturog kamata. Sa baling ti Rick na merna. Apay ngamin aya. Ibagam Marigatan nga umangas. Anya, ang mga nuday tantirugi ti dusam gapo kadagiti inaramid mo. Anya. Nadagsen ti balikas idikan ka ni Margaret. Inbalikas na ti panagpulom gapo kadagiti inaramid mo. Kat amangan nuday tantirugi na. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Karit iti biyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti kay Panang Tarabay. Anya kamatan, Pedro. Kumanuti ka. Agpakaturog kamata. Sa baling ti Rick na merna. Apay ngamin aya. Ibagam Marigatan nga umangas. Anya. Ang mga nuday tanti pangrugyan ti dusam gapo kadagiti inaramid mo. Anya. Nadagsan ti balikas idikan ka ni Margaret. Imbalikas na ti panagpulom. Kat amangan nuday tanti pangrugyan na. Anya. Ay, hindi ka man matmirna. Pagparparigat lang arudon ti tao. Kastapay lang ti magam. No nagpa-check up ka kumangamin idi. Nalabit asaan akim maro akas tatirikrik na Ala, agpeles kan. Taayabak ni Sheena. Tapno ipandakan ija ospital. Complicated matgaya man ti sakit yo, Daddy. Anyan ti kastoy. Saan kayo mat namin nagpatpa-check up? Inura yo akim maro ti marikrik na yo. Sano kami sagmatlatan ti mga sasikaso ti farm. Saan kayo mat kami na tumulong? Dahil talag sugsugal ti mo yung aramiden. Anya? Tanairaman man ang dayta iti saritaan? Kat punumat sa layang. Ala, saan kayo nagpinabasol? Agpaimbag kakit di, Pedro. Noan niya ti imbaga ti doktor, masapul atong palam. Kat da kayo matsyina, numabalin, sardengan yun ti panagsugsugalyo. Taadon ti paggastusan tayo. Tatang, mabaybayan mo tanda tata Pedro ti inalmanan da alotin da Margaret. Nagpuskul ti ruot na. Kinisayan da kano ti trabahador da anak ko. Gaputan masakit gaya man ni Pedro. Ha? Kasta ka di tatang? Wen anak. Ay, awan siguro na ti ibayad da iti trabahador da. Gaputa daw ti masapsapol na nga agas. Kain, kasta unay ti panagsuksugal ti anak na. Maibus ngamin at talaga at ti kwartada. No kasta ti aramid da. Ay, anyan. Kunak man, no saan ang maibus ti kinabak nang da?
Awan matlagayam serbina nga inalmananda ti sanikwa da Margaret. Gaputa saan da matla asikaso. Dayta ti pangkitaan, asaan da ako kwa ti amin akan itao. Kain maibus ti kinabaknang, nang runa no kinadakas ti nagtaudan na. Unmat kit di tatang. Amangan pa'y kit di No daytan ti rugrug iti panangikaro na, iti dakes nga aramid na. Naibusen ti kwarta tayo, Pedro. Awanen ti pangalaan tayo, iti igatang tayo, iti agas mo. Anya nga tanu mangilako tayon iti lotem. Isupay abusbusen tayo apagpaagas mo. Bareng umimbag kapay. Sayang nung mailako ng iti sanikwa, Mirna. Apay Pedro, aging ka kadiita. Kat tisanikwam tinapatagkan ka. Ad-adda nga iso ti kailalaam ngam ti salunat wenno biag mo. Agrigrigat kan gapo iti kasasaad mo, Pedro. Iso apang nga asim tadenggan na kumamat. Uray italaeng. Agbalbaliw kan. Agkid daw ka iti pamakawan tinamarswa. Kadagiti saan anasayat nga inararamid mo iti kalabas. Adang agkapsotak. Kadagiti nga ibagbagamir na. Pagsaya atam dagiti ibagbagak, Pedro. Iso apang nga asim tadenggan na kuma. Awanan ti kwarta ni Daddy di bangko, Derek. Ay kat, agila ako tayo na, kadagiti sanikwa na. Alangan mo't nga agutang tayo. Kat, damot pamuspusan, babaan kadagiti sanikwa na. Apa yang nagsanay kasi na? Una yan ti kastoy. Saan pa yan ang makarurwar? Awan mabalin tayo Kanya nga ron kat nagsakit mo tiya, ma'am. No choice. Talagang agila ko tayon itilote tayo. Hello, Marson. Hello, Margaret. Nasaya at mat, taaddan telepono ita. Mapalintan ti agsarita. Nga ure adda ka, iti addayo a lugar. Wen nga rod, day talaang kalimitado. Wan nga rod. Iso nga imawag taadda kayat ko nga ibagakan ka. Adda agilaklako iti lote. Mayat day jay. Nalawa, mapagnumaram to. Ni, apay nga rod nga ilako da. Kasapulan dala unay ti kwarta, iso nga ilako da. O sige, Marson, agi patuludak to iti kwarta, kat sikat ti makaam mo. Basta alaam amin dagiti papeles. Tainton sumangput siyakton ti makaam mo iti amin. Wen, Margaret, kat di ka mandanagan, sigurado da ito'y. Kat noan niya ti kunam, mulaan mi, tapno maasikaso. O sige, sikat ti makaam mo iti amin. Kat bigbigak day tanga utang ko animbag anakam. May dalit akon. Kadyak amo no kaano ti apit ko. Pedro. Itala nga namiris ko. Husto gayam amin ngay bagbagam idi kanyak Mirna bakit. Uray kasano ti kinabaknang ko. Awat matlat serbila. Sasan ko matla maitugot tinton matayak. Agyaman no nakaamiris kan, Pedro. Dayta ti idaw-dawat ko akanayon. Uy, at sapay ko mata mapakawan nak tinamarswa. Kanang iti basbasol ko. Kat awatin nak iti pagarian na. Agkid daw ka iti pamakawan na. Ket si pupuso nga awatem akas manubot kan mangisalakan mo. Well, Mirna, right at Aramita. Saan nga mo ni Margaret? Asan ikuha ni Tata Pedro ti ginatang na? Nay, apay adi mo imbaga.
Kayat ko ngamin asurpresaan tatang. Ken kayat ko an ornos ti amin inton makita na. Ay, ininutain ang nailako ti sanikwa ni Pedro. Nagbaligi daid anang alalay ti sanikwa ni Manong Insaw. Ang manyangay ita, awanan nagpatay. Uwan nga ron tatang. Ay, nagikat pa yan dagiti daddum at trabahador da. Uwan nga raw, Ngam, di na nga ta isubli dagiti inaguman na sa nikwa da Margaret. sapay kumaata dumtang dayta akan ni tao marsaon. Nuaramidan na dayta. Dakkel metlaeng apakabang aran tirik nana. Nang runa itan, tanay dalitain. Sabay, may pulang ko tipulod ko abiyang. Tangkan yun ay iba ka. Daddy, Pedro, Babawi akong ti amin. Kat pangaasyo. Isubliyo amin. Ngay nagumakasan ni Kuala Inso. Kat ikindawan na kinti pamakawan. Kani Margaret. anak, Well, kat iba ngayo. Akas taon ay panagbabawik. Inaramit ko. Kat sina agpalpaliw ka na. Di mo tuladan nagiti nakalas ka. Aramid Daddy, ko. Daddy. Uwan, Daddy. Aramidat dayta. awanan ti ama, Sheena. Malading itanak. Makarik na itiragsak. Gaputa nagbabawyan na amin, nagbindutan na. Pedro! Marson, amo kasi katinang ibili na ni Margaret, iti amin na pinanawan na dito ili tayo. Sheena, Kat itamat laang, isublikon amin nga inalma na ni Daddy kadamang inso. Tinatangahan, prutasan, ti animal farm, kan aminan. ha? Amok asan ka mamati. Ngamday tatipod no. Isublikon. Gaputa iso ti inyunay unay ni Daddy sakbay apim musay. Kat idawatan na kami kumaiti pamakawan. Agyaman ak unay no kasta, Sheena. Ay, sigurado ang maragsakan ni Margaret. Dumaamuan na daytoy. Kaya't ko kumakasarita. Ngamawan ti kirad ko asumango kan makisarita kan kuana. Sapay ko ma. Tanumadanon to ti aldaw nga agkita kami. Kan nagsarita kami. Kat mapakawanak. Nasingpat ni Margaret, Sheena. Kat patsak, ang mapakawan na kayo. Panagrik na kat naksayan ti dagansan ti barukong ko. Apaman ang nakasaritak ni Marson. Maipapan iti sani ko day di mang inso, mami. Talaga amabang aran teriknam. Gaputain sublim ti sanikwada. Saan nga minanatal na ti panunot kan rikna no adda pasakitam a tao. Wan nga rad, mami. Basit laengan tinagbati asani ko hatayo. Napukaw da kas lasok. Kat ita, marik na tayon tirigat. Sheena, anak ko. Patsa ka daytoyan ti supapak ti panaglablabas ko, mami. Pudno gayam ti kunayo. Asaan tayo ako kwa amin akanito. Husto dayta nga imbagam, anak ko. Angam, nalpasan ti amin.
Lipaten tayon, kat mga barwanan tayo. Wan, mami. Kat ikarik abaliwa kun ti ugali. Papintasan tayo pa iti farm da Margaret, tatang. Tapno ad-adda maragsakan, inton makasangpat. Ay na, apay ngamin adi mo imbaga. Ngayon sublidan ti sa nikwada. Ay natatang, kaya't kung arod a sorpresaan. Sa bagay, wanda kasi ti dayta. Tatang, kat dakkelan tinapaster kan ti farm. Isuan na panunot ko gumatang manan iti baka kan kalding. Rugyan tayo manan ti agtarakan. Gaputa amok, isumot lang ti kayat ni Margaret ang mapasamak. Ay na. Mayat ngagpaiso dayta na panunot mo anak kaw. Papintasan tayo ti farm da. Gaputa binaybayan mo tinda sina. Wan nga rod, tatang. Kat pasublian tayo dagiti sigud at trabahador. Tapno ad-adda nga agbaligi tayo, iti plano tayo. Awan kwartata yun, Derek. Iso na panunot ko ti makisarita ka ni Marson. Anya ko mati bagam ka ni Marson. Saanan akas iti sigud ti panagbiag tayo. Iso napanunot ko ti mapan makitrabaho iti farm da Margaret. Ha? Wan, Derek. Day talaangan tinapanunot ko apamuspusan. Nasaysaya aton dayta. Ngam ti makisugal tamanan. Awan. Kasla kababayin ngam awan matan pagpilyan tayo. Isa makisarita ta Oray agdalos iti farm tapno saan tayo agbisin. Pimudno timbaga idi ni Margaret. Asaan nga iti agnanayon kat adda tayo iti ngato. Anya nga ita, mapaspasaran tayo matan tirigat. Huwag nga ron. Ngam napalabas na dyan. Tinapatag at nagpabawayan tayo. Sangon tayo nun niya ti agdama. Wan, Derek. Naragsak pa nagsublim, Margaret. Adda kayo amin anang sabat kanya? Dagiti sigud at trabahador iti farm day di tatang? Wan, Margaret. Ngam, farm ko, kunam Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kat, ti balay, nalinisan. Kan ti farm, adumatan tinaimula. Kan adamanan tinakabulos adinguan. Margaret. Pasensya ka kuman no inlimad ko ti amin. Kinapudno na. Insublinda sina ti farm yo. Kat di ginatang mo. Kat J farm datata Pedro. Anya? Wan, Margaret. Kaslasan na nakapapati. Ngam iso ti pudno. Nagsakit ni Tata Pedro. Kat naigumon matda sina iti bisyo. Naibus ti kwartada. Iso ati pamusposan da. Agilako iti sanikwada. Aging gaan naka-ameris da, kat insublida ti sanikwayo. Diyos ko, agyaman ako unay gaputa sinong batam dagiti ar-araraw ko. Kat agyaman ak kadagiti tattao a pinagbalin mo nga instrumento. Tapno maurnos ti amin. O ala! Sumurot kayo dito balay kakabsat. Agraragsak tayo! Jaknam naman ti kastoy amasang patak, Marson. Tata Donyor. Pasensyakan no saan mi nga imbagbaga. Kaya't mi ngamin anaurnos pa'y ti amin, sakbay ama amuam. Awan anyaman na, Marson. Kat agyaman ako na ya. Gaputa diyo binayba anti-farm kan ti balay mi. Napatagkan kada kami, Margaret. Sipod ka ubing tayo. Iswa si dadaan kami amang tulong kan ka. Ay, huwan mat ngamin Margaret. Agyaman ako unay. Gaputa adda kayo akanayon iti sibay ko. Iti panahon amada maasarsarang takdagiti dimtang akarit iti biyag ko. Kat sapay ko ma, tasaan kayo nga agbalbaliw. Hina, isardang munday tar aramidam. Apay ka di Margaret.
Ikatan na ka din at trabahador dito'y natangan. Pangaasim, kasapulak ti trabaho. Saan? Isardeng mo day tar aramidem, tani. Nagpigsa ti darang ti init. Sapay adda awit mo nga ubing. Daytoy ti inauna nga anak ko. Kanayon ko nga itugot tunggal umayak agdalos dito'y natangan. Gaputa, saan akabaulan ni mami nga awiren ida adwa? Kasta ka di. Wan Margaret. Ni mami ti para awir itan. Gaputa ni Derek nga asawak. Kadwamot ni Marson iji Animal Farm. Isanas ka nga itugot mi daytoy anak mi. Saan na bale, Sheena? Manipod ita. Saan kan nga agtrabaho dito natangan? Ijay latan balay ti pagtrabahoam. Saan na bale? Saan akon apumanaw? Kat sikan ti katulunga. Agyaman ako na Margaret. Kat dayto yan ti inururay ko agundaway. Ti agsarita ta iti personal. Gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Kastamot nga ikid daw ak iti pamakawan ni Daddy. Gaputa iso ti inyunay-unay na sakbay apimusay. No saan agapo kada kami? Saan kumaan na pasamak dagito ikan ka? Ala, lipatan tayon dagita apasamak. Karit laang itibiyag tayo dagita na pasamak. Kat nalasatan tayo amin. Iso nga ita, agtitinulong tayo amang pasangbay iti baro apanagpiyag. Naurnusan ti amin, Margaret. Wan nga rod, Marson. Ay, agyaman na. Gaputa agtultuloy ti panagbiag tayo anatalnan ti panunot na. Uwan, Margaret. Ang amno siya ka. Kunak no kontento ako ni tibiyag ko. Ngam, at dapay gayam kurang na. At da birbiro kak. Anya day na? Ti presensya mi tibiyag ko, Margaret. Sika talaga. Alawanan. Aklo na kunti panagayat mo. Ay ayatan ka mat, Marson. Ay na, agyaman ak, Margaret. Kad ikarik, ayatan ka, aginggat maudi nga angas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawa sa napauluhan. Karit, itibiyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.